Robin, tu m'avais manqué. Récemment, j'ai voulu me reconnecter au personnage, j'avais besoin de retrouver cet halo lumineux qui émane de Robin, et j'ai choisi de me tourner vers le Robin and Batman de Jeff Lemire et de Dustin Nguyen. C'est un one-shot que j'ai souvent vu, mais j'ai jamais sauté le pas pour le lire, et donc c'est chose faite, et franchement, je ne suis absolument pas déçu. L'histoire de Robin, globalement, tout le monde la connaît, on va repartir lorsque Dick Grayson était très jeune et qu'il a été adopté par Bruce Wayne. On va y suivre les différents entraînements qu'il a suivis, les patrouilles le soir, mais aussi lors de la journée, qu'est-ce qu'il fait lorsqu'il doit aller à l'école et que ça ne lui plaît pas, mais qu'il n'a pas vraiment le choix. Et c'est un récit qui est rondement bien mené, puisqu'on va y suivre les traumas de Dick Grayson, forcément après la perte de ses parents. Ça va faire aussi écho à ceux de Bruce Wayne. Le récit adopte le point de vue de Dick Grayson, et c'est vraiment bien, parce que pour une fois, on peut y voir comment est-ce qu'il ressent l'intransigeance de Batman. Et ça, c'est l'une des forces du récit, parce qu'on y voit un jeune qui a la fougue, qui a envie de désobéir, qui ne comprend pas vraiment certaines décisions de la part de son père adoptif, et il va les comprendre petit à petit, le tout tempéré par un Alfred Pennyworth aux oignons. Les dessins sont exceptionnels, Dustin Nguyen nous ramène de la douceur dans cette histoire qui n'empêche reste très sombre, et vous allez y voir même un antagoniste qui est rattaché au passé de Dick Grayson, et ça franchement je m'y attendais pas. Ce titre pour moi c'est vraiment la genèse de ce lien si fort qui s'est créé entre Bruce Wayne et Dick Grayson, que l'on retrouvera dans énormément de titres, et c'est pour ça que j'adore voir Batman et Nightwing ensemble sur les toits de Gotham, et j'ai hâte d'en relire.